Hnub no kho kho siab rov qab mus saib liaj os. Rov qab mus saib liaj os. Mus saib liaj saib puas zoo dua hnub ib lawm. Tej nram no pob kws yuav siav lauj, zaum no pob kws zoo theem yuav siav li lauj. Pob kws los yuav siav hos nplej los yuav siav, siav daj qhov ziab li lauj. Tsis ntev tseem tau mov nplej tshiab noj, tau mov nplej tshiab noj lawm cov kwv tij Hmoob. Tej no yog cov liaj mov nplej mov nplaum. Ub, dej tu as, mus khawb pem ko rau. Ua yog tej no tuag tag ne. Kho dej pem ko seb, kho dej pem ko los, thiaj li tau dej mus tim liaj. Muab cov pob zeb ko rhu, muab pob zeb ko rhu es coj av mus tag rau li mas kws has tas rov qab tau, lug los. Ub, cov nplej no ob hnub zoo tag kev mog, yog nim no ntse ntse xwb tsis zoo tsis mov ob hnub lawm hos. Đấy, kiểu như thế. Cho cái đất nó đi hết đã. Bên kia nữa. Rhu pem thiab sia. Cho đi hết bên kia đã. Không, koj rhu cov đá koj, cái đá đấy. Đấy, đúng rồi, đấy. Koj tauv ntawm koj rau ntsawj rau sab pem. Koj tauv hlo ntawm pem toj koj mus, koj muab pob zeb rau pem toj koj, dej ntsawj dlej pem koj xwb. Đấy, kiểu đấy, đúng rồi đấy. Đấy, thấy chưa? Kiểu như thế nha. Đấy. Peb teb chaws ces mus khu dej liag ces yoog li no na. Khu dej liaj na, khu dej liaj ces khu zoo li no. Xyov nej teb chaws nej ua liaj nej puas tuam dej li no? Ua cas? Không sao đâu. Koj tso dej ces pob ntws mus xwb. Ib puas ncig tej no zoo nkauj tshaj plaws na cov kwv tij. Pob kws yuav siav lauj, pob kws muaj ntsis dub dub tsam no ces ua mom ntxhuav zoo them yuav siav li lawm os. Tej no mas tuaj khawb tsob ntoo coj mus cog, coj mus cog kaim seb tsob ntoo zoo nkauj them.